C'est la fin de journée. C'est le moment de se poser. Le soir tombe. Vous avez passé une bonne journée. Une journée dense. Et vous êtes un peu fatigué. Alors, vous décidez de vous allonger dans l'herbe. Vous avez marché et vous êtes tombé sur une prairie, une belle prairie, entourée de montagnes, calme, avec un ciel immense au-dessus. Et là, c'est magique. Cet endroit vous plaît. Et vous décidez de vous y reposer. Le corps se dépose. L'herbe sous votre dos est moelleuse, douce, épaisse. Tout est calme. Il y a quelques vaches autour de vous. Elles aussi, elles se préparent pour la nuit. Elles mangent quelques derniers brins d'herbe et vous les entendez. Vous entendez leurs dents, les brins d'herbe qui crissent. Et tous les petits animaux autour. Les cigales, peut-être les chouettes. Toute la nuit, qui délicatement se réveille. Le monde devient plus sombre. Les différences lentement s'effacent. Le monde devient monochrome. Et le ciel, au-dessus de vous, devient de plus en plus vaste. Les montagnes se découpent, noires, sur le bleu de la nuit. Et vous attendez. Vous attendez les premières étoiles. Les animaux continuent leur vie. Le temps passe. Le ciel s'assombrit. Et les premières étoiles arrivent. Elles sont des points lumineux, brillants, dans le ciel immense. Et vous attendez encore. Vous attendez encore parce que vous savez que ce soir, la lune va se lever, ronde, pleine, brillante. La lune va se lever et éclabousser le monde de sa lumière blanche, de sa lumière monochrome. Et vous attendez cette lumière, chargée de doux prana. Cette lumière qui efface les différences. Tout s'apaise, le monde se repose, le monde se prépare, la lune va venir. Même les vaches sont tranquilles, immobiles, couchées sur le flanc. Elles sont comme vous, elles se reposent.
Il n'y a plus rien à faire. Seulement être là. Le souffle est calme. Le corps se détend. La mâchoire inférieure, la langue, les narines, les ailes du nez, les joues, les oreilles, les tempes, les yeux, le front et tout le cuir chevelu. Tout le visage est détendu. Ma nuque, ma gorge, tout mon cou. Mes bras, mes mains, chacun de mes doigts. La paume de la main, le dos de la main, tout se relâche. Mes deux bras s'enfoncent, dansent. Puis tout mon dos s'étale sur le sol. Le bassin, les fessiers, les jambes. Les pieds, tous les orteils un par un. Tout le corps déposé de tout son poids, détendu, relâché. Le corps se dépose. Le cœur devient vaste, comme le ciel. Et le silence devient vivant. La nuit respire. Prana circule. Prana illumine. Et puis, quelque part, au loin, une flûte s'éveille. Un son fin, délicat, pur comme le ciel. Vous tendez l'oreille et vous écoutez. Et c'est comme une caresse. C'est une flûte qui parle directement à votre cœur. Et qui éveille en vous une myriade de petites étoiles intérieures. Tout le corps s'illumine. Un immense ciel se déploie à l'intérieur de vous. Vous savez que ce n'est pas une flûte ordinaire.
c'est la flûte de Krishna, le vacher céleste, dans les plaines de Vrindavan. Il est assis sous un arbre. Il a terminé sa journée. Et ses vaches sont heureuses de l'herbe qu'elles ont mangée. Et maintenant, il va nourrir leur cœur de musique, d'espace et d'étoiles. Il tient entre ses mains une bande-souris, une flûte en bambou, un bambou tout simple, un bambou sans prétention, un bambou creux. Pas vide, juste creux. Creux pour laisser passer le souffle. Creux pour laisser passer la vie. Creux pour laisser passer le prana. Creux parce que tout ce qui n'est pas nécessaire a été enlevé. Creux parce que c'est simple et pur. Le bambou est un miracle. Creux en son centre. Il est léger, dépouillé. Et il est vivant, comme le corps subtil. Et quand le souffle est juste, quand prana est juste, le corps devient chant. Quand prana circule, libre, sans effort, sans ego, sans vouloir. Entre le dehors et le dedans, le corps chante. Le monde et moi, nous échangeons à l'infini. Bansuri ne chante que lorsque le souffle du cœur la traverse. Le corps ne chante que quand prana devient offrande. Le souffle va et vient dans mes narines. Il entre comme une offrande. Il sort comme une offrande. Et je suis moi aussi une flûte
Krishna joue. Je l'entends dehors. Je l'entends dedans. La bande-souris chante l'invisible. Et ce chant réveille les cœurs endormis. Il fait circuler prana. Il remue des vagues anciennes. Il nettoie les blessures, vieilles ou nouvelles. Il fait résonner le cœur. Ce n'est pas une mélodie, c'est un renouveau. Tout circule, tout se libère. Tout ce qui pèse trop lourd est emporté. Emporté pour que je puisse respirer, vivre et danser. Je laisse passer le souffle. Je suis une musique vivante. Et dans le village, les vachères, les gopis entendent cet appel. Elles aussi. Elles s'éveillent. Elles quittent leur maison, leur sommeil, leur sécurité. Elles suivent le son avec le cœur en feu. Elles suivent cette promesse de liberté, de légèreté, de joie et de beauté. Elles arrivent près de Krishna. Elles le regardent. Elles le regardent et se mettent à danser. Elles dansent et Krishna les regarde, une par une, de toute son attention, de toute sa joie. Et Krishna se multiplie pour accompagner chacune d'elles dans sa danse. Pour accompagner chacune d'elles dans son cheminement. Pour se révéler dans chaque cœur. Krishna danse, les gopis dansent, ils dansent ensemble, en un seul être. Krishna danse avec toi. Tu es la danseuse du souffle. Tu es la bien-aimée du soi.
Sens comme ton corps est un bambou vivant, comme le souffle circule en toi, comme il te nourrit. Je suis flûte, Bansuri. Je suis souffle. Je suis aimé. Je suis la musique du soi. Et puis, petit à petit, dans cette prairie, dans cette nuit, ton corps s'endort et le monde, le ciel, la musique, tout s'évanouit. Tout devient dense, lointain. Il reste juste le souffle qui continue son va-et-vient. Et petit à petit, la conscience revient. Je sens mon corps, toujours là. Je sens le sol posé en dessous. À l'intérieur, je sens le va-et-vient, le souffle. Et peut-être j'élargis un peu ce souffle. J'ouvre grand ma poitrine. Il prend plus de place. Et le mouvement devient plus ample et se communique à mes mains, à mes pieds. Peut-être je m'étire. Et je prends le temps de revenir.